Ok, un bia mas nos ta kontentu di por ta den bo kas awe un bia mas ku bo programa Transformá pa Sigui. Awe nos tin un tópiko sumamente importante. Awe e tema ta eigenlijk, manera nos por wak riba screen, e mandato di Dios. Nos ta bai wak e mandato di Dios den lokual ta eigenlijk e gruponan chikitu. Dus awe sinti bo, nos bisa, sinti bo na kas den bo programa Transformá pa Sigui. Ayenanan akinan nos tin tambe, nos bisa asinki e tema aki, kual ta e promé tema di kual nos ta bai riba dje kompleto awe, kual ta un tema ku hopi bia a wòrdu lubidá. Pero, awe nos tin tambe un invitado speshal di kual ta bai dirigí tambe huntu ku mi den e tema aki, sorry, un ruman tambe ku hopi eksperensia pa loke ta trata e tópiko aki i tambe eksperensia personal ku e grupo chikitu, esta lokual ku nos ta yama sèlgrup. I p'esei awe promé ku mi sigui bai mas leu, lo mi kier introdusí el, esaki ta mi ruman Irving Ventura. Enton mi ta laga e tambe introdusí su mes i despues nos ta bai papia algu pa nos por drenta den e tema. Mi ruman Irving, bon tardi. Bon tardi, bon tardi, mi ruman. Ku Dios por bendishoná bo grandemente. Un felis atardi tambe na tur mi rumannan ku ta bezig ta vòlg nos na e momentonan aki. Manera nos sabi, mi nòmber ta Irvin Ventura, no? I tambe un sirbidó di Dios, dependiendo tur dia atrobe riba Dios i siguiendo e plan di Dios pa mi bida i e plan di Dios ku Dios a stablesé pa kada un di nos pa nos por kumpli kuné. Pa mi ta un plaser pa awe nos por ta den e programa aki pa bai elaborá un tema sumamente importante, anto un tema ku práktikamente mi ta haña yammer, mi no por keda sin bis'é kon Iglesia laga esaki bai atras, lidernan religioso no ta buta input mas den dje, pero ta e metodo di Cristo. Anto mi rumannan stimá, ora ta trata den predicamento di evangelio pa nos por tin éxito, nos tin cu usa metodonan di Cristo pa nos por alcansa e almanan. Amen. Amen. Ok, nos ta tremendo tambe, mi ruman broertje tambe, Irving. Asina ku nos por papia un tiki di esei awe. Ok, laga nos bai wak awe, pasobra mi tabata di kombini nos a bin ku e idea tambe pa por elaborá riba esaki. Ora ku mi tabata wak algun potretnan riba WhatsApp tambe. I mi a mira e inisiativa tambe, e sèl tambe ku a kuminsá na kas di un ruman, e grupo chikí. Mi ta bai mustra rumannan djis algun potrètnan, p'e nos por mira kinanan. Nos ta wak, laga mi pone dje forma aki. Sí, nos ta mira e sèl akinanan, nos ruman Irvin i nan tambe ku e sèl. Laga nos wak, nos buta un potrèt mas. Ok, nos ta mirele tambe kinanan. Akinan tambe otro potret tambe. Anto mi ta djis bai play un video chikitu pa nos por djis skucha akinan. Nos pone Durante di atenshon. estudionan e prepara nos pa asina ki nos por ta kla pa enkontra ku e. Anto solamente, e ta bisa bo, solamente den dje bo ta haña felisidat. Niun kaminda mas, mi rumannan. Wak, hende ta buska felisidat den hende. De ki antes no ku mi konosé Hesus, no ta bai fiesta, no bin bèk den kar, no keda membership. Ok, esaki Pero ora manera bo nos haña ta mira Hesus, ta un grupo chikitu ta konstantemente bo ta keda ku ku goso ta i bo ta keda konsistí na algun pas. rumannan ku Amèn? ta skucha Ta p'esei awenochi e mi ke pa palabra nos den nan bai, kas. mi ke pa bai Anto kinan papia nos un ruman ratu Irvin tambe ta riba dunando e tema. Tremendo. Dus mirando esaki mi rumannan riba WhatsApp mi di no la mi hak aan mesora ku nos ruman Erwin tambe pa e por splika eigenlijk. I prome ku nos bai den e tema mes. Mi kier a sa di ruman Urvi eigenlijk un eksperensia di dje ke por konta kuantu tempu e tin den e parti di grupo chikitu, celgroep, pasobra wak nos ta mirando mi kerido famia, rumannan den Cristo, nos ta mirando ku eigenlijk nos hopi den e tempu vooral di covid aki nos no por reuni, bo mester registrá ku tur eseinan na iglesia, tin bes bo iglesia por tuma te ku tantu hende, anto nos ta mira ku e kos ta birando difísil pa por reuní na iglesia, difísil pa por kongregá manera nos tabata kongregá, iglesia rant rant di hende ku tur eseinan, di mes pa motibu di covid e ta bira difísil, anto awe. Dios ta halando nos atencion bek na locual cu el a mustra nos hopi añanan pasá, mustrando nos riba e grupo chikito. Enton p'esei awe nos a para ketu riba grupo chikí, pasobra ta loke Dios ya a mustra nos, loke ya e iglesia mester ta bezig kuné, mester a gara ku dos man, mester ta promoviendo agresivamente e e parti aki di e e grupo chikitonan. I p'esei awe mi ke laga Irvin tambe splika nos eigenlijk tambe kiko ta bo eksperensia ku e grupo chikito aki. Konta nos. Amen. Promé ku nos, promé ku nos bai den eksperensia, Steven, lo mi ker hasi un palabra di orashon. pa nos por buska direkshon di Dios. Laga nos resa. Tata Santu, Tata di amor, awe n'e momentonan aki ku nos tin e oportunidat, nos ta bini dilanti bo presensia, Tata Santu, pa asina aki pidi bo sabiduria. O Dios, Tata Santu, e plan ku nos ta bai papia di dje aki ta un plan ku a bini direktamente di shelu. Ta un plan di bo. O Dios, ta p'esei mi ta pidi bo n'e momentonan aki ku e mensahe ku ta bai wòrdu tresé aki, e siñansa ku ta bai wòrdu tresé, e eksperensianan ku ta bai wòrdu kompartí por alkansá kurason di kada un di nos. Pasina aki nos por lanta for di soño, Señor, i hasi e tarea manera Abo ke pa e wòrdu hasí, pa nos por hasi e tarea konforme Bo modèl ku tin éksito. O Dios, tene miserikòrdia ku nos. Ku Bo Spiritu Santu por ta ku nos den momentonan aki. Ku bo Spiritu Santu por guia ami ku Steven ku ta bai trese parti aki ta mi orashon den nòmber di Hesus. Amen. Mi rumannan, un bia mas e promé punto importante, Mateo, nos tin un mandato. Mateo 24, mi ke resa un teksto. Mateo 24, 14 ta bisa, I e evangelio aki di e reino lo wòrdu prediká den henter mundu komo un testimonio na tur nashon, i e ora ei e fin lo yega. Amen. Manera Steven a bisa hoy, mi rumannan, awor aki e evangelio ta bezig ta bai tur kaminda, rond parti di mundu, via internet, tur esakinan. Pero mi rumannan stimá, tin un medio kual ta un plan di Dios ku ta e sèl. E profeta inspirá, ki ratu nos ta bai lesa e e e e e partinan den e lès, anto ku nos ta bai mira E, e pen inspirá a bisa ku e plan di Dios, e, e plan di sel a wòrdu mustrá na dje komo unu ku no por faya. Bo sa, denter mi a drenta iglesia, anto ma mi ta studia, ma mira e kos aki, mi di, wow! Anto e kos ei a na mi un gana di bai, bai buska mas. Mi rumannan, no lubidá tin un punto importante ku nos tin ku komprondé. Um, sèl, atraves di sèl bo ta krese spiritualmente. Ke meni despues ku mi a boutisá inmediatamente mi a wòrdu inkluí den sèl. No? Pa otro lidernan di iglesia ku nan focus ta ta hòmbernan ku sèl ta nan kos. Dikon? Mi rumannan, wak, estadístikanan ta mustra mundialmente ku e hendenan ku mas a keda den iglesia ta e hendenan ku tabata asistí na sèl. Mi no ta bisa ku esnan, nos ta kòrda temporada nos tabata tin kampaña ku esakinan, mi no ta bisa ku esnan ku temporada tabata tin kampaña no t'ei, pero Esnan ku a keda mas den iglesia ta esnan ku a asistí na sèl. Dikon? Pasobra sèl, einan bo ta, e ta, e ta bira un parti, wak, bo ta bira un famia. Un hende ta bai un sèl mas lihé ku ta bai un iglesia. Anto ora ku e kustumá na e sèl, outomátikamente despues e ta bai iglesia. Pasobra dikon el a sera amistat ku un grupo di amigu. Nan ta kompartí tur kos huntu, tur esakinan. Por ehèmpel, mi por menshoná ayera nos a kuminsá ku un sèl. Pasobra mi plan ta, den nòmber di Dios, Dios duna mi forsa pa keda stablesé sèl. Mi ruman, ei nos tin ku bai bèk. Anto mi ta haña yamer ku énfasis no ta wòrdu botá riba esaki kual ta un plan di Dios. Tabata tin un tempu ku iglesia wòrdu repartí den sèlnan, e kos aki tabata bai tremendo, iglesia tabata gaña almanan sin fin, pero e kos a bolbe muri bèk atrobe, nos a bolbe bai iglesia bèk. Mi ruman Steven, Dios ta trese atrobe, Dios ta permití e pandemia bin. Pero ainda nos no ta siña. Ke men di iglesianan ta wòrdu será? Wak, e spiritu profesia ta bisa bo ku pronto tur iglesia lo wòrdu será. No lubidá esei. Anto e ta bisa bo tambe ku e obra aki lo kaba, lo terminá den sèlnan. Ke men di, si e pen inspirá ta bisa mi ku tur iglesia lo wòrdu será, ku e obra aki ta kaba den sèl, ta nifiká ku mi mester ta preparando pa mi por stablesé sèl. No ta bèrdat? Ta yega momentu ku ora persigushon ku kosnan aki asina ki bin, ta den sèlnan nos tin ku bai. Mi ruman, awor, punto ta ku den sèl bo ta siña hopi kos. Den sèl, kòrda bon, na iglesia Ta predicamentu so tin, pero den cel bo tin oportunidad pa bo haci pregunta. Palo bon, cel ta pregunta contesta, cel no ta cu e hende ta yega anto e so ta keda papia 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 papia, no. Cel ta pregunta contesta, ke men di e e e e bo tin cu laga e con e hendenan cu t'ey den cel participa. Mi ruman Steven a mira con Eigenlijk, mi ruman Steven tambe sa di dje, pero un parti kel a pasa dje video awor ku nos por a wak. Ke men hendenan tin ku partisipá. Nos a komprondé? Anto ora ku hendenan partisipá, wak, hendenan ta sinti nan gosá. Ayera no, ora ku nos a terminá nos sèl, un bishitante ta bisa, e e hòmber el a kaba muchu lié. Ke men el a keda ku un goso pa ku e sèl. Awor, Mi ruman wak, sel, mi tabata tin varios oportunidad di fungi den sel. Normalmente mi tin bintiun aña cu mi ta canando cu Dios. No tabata facil, tabata tin momentonan dificil, momentonan turbulento, pero Dios a sostene mi cu mi t'ey te awe. Awor, e sèl tabata un parti ku semper mi ta boga p'e. Mi tabata tin diferente sèl, sèl, mi a stablesé sèl na diferente kaminda, na kai mi mama, den bario di Santa Rosa, na vários puntonan. Anto wak, mi rumannan, dikon mi ta para riba kualke persona? Pasobra mi a mira e éksito dje sèl. Hopi almanan a bin na pia di Hesus atraves di e sèlnan aki. Hermannan White a bisa, E asuntu di sèl a wòrdu mustrá na mi komo unu ku no por faya. E no por faya. Anto e koi a keda den mi mente. Ke men di, si e no por faya, anto ta p'e mi tin ku bai. Amen. Anto nos ta bin mira ki ratu tambe den e parti ku nos lo bai ku mi ruman wak. Dios mes a forma sèl ku su diesdos disipelnan. Kon nos tambe mester hasi pa nos por tin éksito? Anto e disipelnan aki, e apòstelnan di Hesus, nan a keda praktiká e mesun kos ei te ku nan tabata gana 3000 alma riba un dia. Nan tabata reuní den grupo gruponan. Oké, awor, laat mi papia di e Mi ruman, sèlnan, sèl tin benefisio masha grandi mes. Manera mi a bisa hoy, hende ku bin den sèl difisilmente ta bai for iglesia. Hopi djendenan ku a bai sèl e te ainda nan t'ei. Awor, da mi kue un ehèmpel kon nos tabata funshoná un sèl na iglesia. Mi rumannan, tabata un temporada, ta basta un par di aña pasá si, ku e iglesia ku mi tabata asistí, na kual mi a boutisá, tabata gana komo si kuarenta i piko, mi ruman Steven, 45 alma pa 50 alma pa aña. Fala bon, tur honra i gloria na Dios. Juist, juist. Dikon e iglesia tabata gana kuarenta pa 55 alma pa aña? Pasobra e iglesia tabata konsistí di vários sèl. Mi rumannan, awe dia ta tristu pa mi mira wak iglesianan ta krese pasobra nan no tin sèl. E iglesia ku ta krese ta pasobra e ta iglesia ku ta formá pa sèl. E koki ta e koki ta mundialmente probá e ta. Nos por mira tambe. Anto e iglesia ku mi tabata asistí tabata ke mende tabata gana Steven 45 pa 50 alma pa aña, pero e iglesia tabata konsistí di sèl, por lo ménos ocho sèl ei den iglesia. Anto mi ta kòrda ora ku e resiennan boutisá. Ora ku e rumannan boutisá, mi ta kòrda e temporada ei tabata mi ruman Germin Felicia. Ke meni nos tabata tin un grupo ekstraordinario na iglesia. E ora ku e rumannan resien boutisá boutisá, ke meni kòrda bon, bo tin e sèlnan, tur e sèlnan t'ei, a bin un kampaña di sèl, no, anto e temporada ei nos ta nos tabata tene kampaña boi tènt. Bo ta kòrda, Steven? Sí, sí, tempi tènt. Eindelijk ta ta meskos ku e wak ta algu masha dushi mes tabata ta e temporada awor ki lastimamente e temporada ainda bin mas mi ruman. Anto eindelijk for di e tempu ei e sèlnan tabata mester tabata un medio pa prepará hendenan anto ora e kampaña bin nan ta boutisá. Anto tabata sosodé ku e ora ei bo ta yabu ku pan por ehèmpel durante di e kampaña tantu hende boutisá. Korekto. 30 i piku hende ke men di Dios mes durante di tempu ke tu bai tin ku ta keda den sèl ku ta boutisá despues, ku ta entregá nan alma na Hesus. Nos a komprendé? Awor, ora e kampaña pasa ku e trintanan bin, mi ta kòrda mi ruman Germin Felicia tabata tene un klas tur djasabra tardi pa e resien bautisánan, pero e koe ta un sèl e tabata ta, mi ruman Steven. Anto, kiko e tabata hasi? E tabata, Cuando bon, e mandato a bisa, laga nos wak e, laga nos wak e pa, pa, pa nos bisa ku tami di. Mateo 24. Ke mandato tabata ta? E mandato tabata ta, no, Mateo 28, sorry. E ta bisa, um, sí, Sí, 28, mi ta lesa versíkulo 19. P'esei, bai i hasi tur e nashonnan disipel di mi i batisá nan den nòmber di e Tata, di e Yu, di e Spiritu Santu, i siña nan pa kumpli ku tur loke mi a ordená boso, i mira, mi ta ku boso semper te na fin di mundu. Siña nan. Anto nos sa unda hende nan ta siña? Den sèl hende nan ta keda siña. Anto ora ku e rumannan, ora ku e boutismo a bini, te ben ku un 30 hende por ehèmpel a boutisá, Germain, e nos ruman Germain Felicia ku awe ta pastor tabata keda duna e estudio na e personanan aki, ke men e tabata fortifiká nan, siña nan, kapasitá nan. Anto nos ku ta di e otro grupo ta bolbe drenta kampo buska mas hende, Steven. Bo komprende mi? Anto kon nos tabata hasi esaki? Nos ta bai ku enkuesta. Enkuesta, nos ta kòrda, bo ta kòrda e enkuesta, Steven? Nos ta bai seka hendenan, wak, ku spiritu di Dios. Hopi hende ta pa motibu di miedu nan ke bai hasi ku nan. Pero mi ruman, e spiritu di Dios ta kita miedu for di nos. Anto dushi, bo sa, Urvi, e koi ta masha dushi mes ora ku e sèl pasobra bo ta krese bèrdat, bo ta krese den dje, anto bo ta mira fruta. Mi mes tambe mi ta kòrda nobo nobo despues ku mi a kaba di boutisá, ta dirèkt den sèl no, dirèkt den e grupo chikitu mi ta kòrda na kas di Sidney Isidora mi ta bai. Anto dje nan broertje mi a kuminsá siña duna estudio, mi ta prepará estudio, esei mi mes a kuminsá duna estudio, anto tabata tremendo i te awe despues Mi ta hasié huntu ku Sidney tambe i despues mi a hasié mi so, sèl di hóben den Maripampun. Anto dje nan a sigui krese, kuminsá bai tene kampaña. Ke men di e sèl bèrdat ta un bon start pa nos por krese den dje mi ta mi ta kere. Sigur sigur, sigur sigur. Anto e ta importante, anto asina nos tabata bai atrobe den e kampo, bolbe forma kandidato. Sigui lanta Marcel. Mi rumannan te ku e kos ei. a buta ku for di e e e trabou ei a nase un yu ku ta iglesia di Barbuquet. Bo sa kòrda mi ruman Steven? A nase un otro. Ke men di e plan tin ku sigui bai. Ke men di nos ta por mira ku e plan ta funshoná. Awendia tin iglesia ku ta mei 30 aña pero sin por saka un yu. Dikon? Pasobra nan no ta usando e método korekto ku ta e método di Kristu. Ok, dus mirando e ora ei, nos ruman Ventura, manera nos ta mira riba screen, e ta bisa, e frase aki ta kontené e esensia di e vishon di Dios pa ku su iglesia. Ke men di e vishon di Dios e ora enton Ervin ta ta kontené eigenlijk sèl. Ke men di sèl ta den e vishon di Dios. Pasobra e sèl, pasobra eigenlijk ora bo wak bon, Ervin tambe den kuantu kuantu disipel Hesus tabata tin. El a forma un sèl, no ta bèrdat? El a forma un grupo di 12 hòmber, anto nan mester ora tin e mandato pa evangelisá. Dus eigenlijk e ora ei broertje pa nos por para ketu e ora ei, un di e problemanan di iglesia awe ta ku nan a stòp di kere den e sèl òf ku sèlnan ta morto práktikamente den iglesia. Kiko bo por bisa nos e ora ei, nos ruman Ventura? Sí, esei, esei ta un punto bèrdat, Steven. Ta p'esei mi a bisa mi ta haña hopi yamer, hopi yamer, no ta tur sí, pero mi ta haña hopi yamer ku tur rèspèt pa tur mi dirigentenan, mi lidernan religioso, pero nan a fria den e parti aki. No ta tur, esaki ta un realidat. Sí, sí, Anto, kiko ta pasa? Wak, por ehèmpel, Mi rumannan, pandemia bin. Wak, Dios ta papiando ku nos, pero nos ta mo wak. E pandemia bin, no? Ke e pandemia hasi? El a hiba iglesia sera, ta kon tabata ta? Ta na kas hende tabata reuni, no ta bèrdat? Pasobra ora bo ta reuni ku bo famia tambe na kas, ta un sèl bo tin. No? Ke men di, kiko a pasa? Ke men di Dios ta dunando nos e señal ku manera e spiritu profesia ta bisa ku pronto tur iglesia ta bai sera ta na sèl nos tin ku reuní, pero te ainda nos ta habri nos wowo kuminsá stablesé sèlnan. Te ainda nos ta kere fielmente den keda bai iglesia ke tu bai. Kòrda bon, mi no a bisa niun hende pa no bai iglesia. Hebreo ta bisa bo no no keda sin asistí na bo reunionnan. Con palabra, mi ta aproba baimentu di iglesia, pero mi rumannan, nos ta drentando den un tempu cu nos no por keda bai iglesia mas. Esey ta un realidad. Tienen que scucha coy, mi ruman Steven. No? Anto, wak, algun aña pasa, mi ta corda bo tabata na Corsou ainda, wak, e plan ey, mi gosta e plan. Iglesianan a wòrdu repartí den sèl. Bo ta kòrda kon, Steven? Sí, sí, A bin sí. un tremendo e kos ei tabata ta. Mi mes tabata kòrda mi tabata funshoná lider misionero na mi iglesia. Nos a parti e iglesia den sèl. Semper, semper bo ta haña bo ku tiende ku no ta gusta sèl. Juist, Òf nan no juist. ta apoyá sèl. Esei ta tur kaminda. Pero mi rumannan, ora ku e hendenan aki a mira despues, Epa, ke koki ta funshoná! Pasobra nunka nan a eksperensi'é. Nan mira, No, ke koki ta funshoná bèrdat. Nos mes ta kresiendo, nos mes ta siñando hopi di e sèlnan, almanan ta bini na Kristu. Anto nan a karga e batuta. Pero, ami no sa unda e kos a pasa òf kon mi e kos a pasa, di mes nos ta biba mon, enemigu no ta para ketu, pero nos mester resa, pasobra nos Señor ta mas fuerte ku ne. Amen. Nos mester resa i konfia pa Dios keda obra pa nos. Pero di un òf otro forma e plan a para kaba na nada. Ke men di djariba no a sostené plan ma mi mesun por komprendé kon bin te awe mi por komprendé kon bin e plan a wòrdu di afgeskaf anto kin a hasi nan a mand'é na nan iglesia bèk mi ruman Steven manera nan a mand'é na nan iglesia bèk iglesia muri morto morto pero te ainda nos ta lanta fei soño. Korekto. Sí, ta bèrdat. Ke men di manera en bèrdat iglesia, pasobra ki ta pasa den iglesia, wak den sèl bo ta mas aktivo. Den sèl e ta un grupo chikitu, ke men di Kisas si ta bo kas ta disponibel, anto ora bo tin ku prepará. Bo ta prepará bo lugá, bo ta bo ta limpia bo lugá, bo ta warda e hendenan bin. Kisas e otro ruman ta bisa, no, ami ta bai buska e hendenan bini ku mi outo. Otro ta bisa, no, ami tin ku kanta. Ke men dor ku e grupo ta mas chikí, tur hende ta aktivá, brucha. Bo kon manera pasobra den iglesia normalmente bo ta kon a bisa koe bo ta skonde pasobra tin un lider anto ya abo no ta lider por ehempel anto ya ami ta free will pero ora ku iglesia wòrdu repartí repartí laga nos bisa si e iglesia tin shen hende e ta wòrdu repartí den dies sèl di dies Dus ta tur e dies hende nei eigenlijk, tur e dies cel nei, mester move pasobra un hende so no por hasi tur kos den e cel. Dus e ta activa e miembronan. Dus e ta hopi importante. Ora nos wak riba screen nan kinanan, e ta bisa shelu tabatin e proposito pa integra ser humano den e ekipo divino extraordinario, extraordinario di salvacion. Ku e propósito pa hiba dilanti su vishon di salbashon. Tremendo, brucha. Pero bo a ke pide ei. Bo bene ki ma ki bo bo bisa mas di di e parti ei. Wak. Nos ta mira kinan manera bo a bisa hoy. Wak, Dios, e ta bisa bo, shelu tabatin e propósito pa integrá ser humano den e ekipo divino. Wow! Ke men di, einan bo ta mira atrobe ku Dios su, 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 wow, den Hesus su mente, den Dios su mente, den Spiritu Santu su mente no ta e asuntu di sèl aki. Anto e ker a integrá nos den e ekipo aki. Bo, wow, mi rumannan, bo sa ki bendishon ta pa bo por ta partisipá den e ekipo divino? Wak, bo no por pèrdè! No ta den ekipo di Brazil bo ta, bo no por pèrdè! Nunka! Ha? Anto, ku e propósito e ta bisa bo, e ta e koi ta algu e ekipo divino ekstraordinario di salbashon, ku e propósito pa hiba dilanti su vishon di salbashon. Ke men di e sèl ta Dios su vishon di salbashon. Anto, ta p'esei mi no por komprondé. Ku tur rèspèt atrobe, mi tin ku bis'é pa nos lidernan religioso ku nan a laga e kòki bai asina aki. Ke men di bo no ta mira niun motivashon di parti di lidernan religioso, niun empuhe pa ku enkuanto di sèl manera ántes, mi ruman Steven. Mi sa ku bo ta eens ku mi. Sí, klaro, klaro. Anto, ora bo wak bon, mi ta puntra Kisas mi ruman Urvi ta pasobra e hende ta pensa ku e ta pèrdè sierto grip. Mi sa, mi ta puntra no. Kisas pasobra e ta ménos fásil pa pa tin grip riba hende, pasobra di mes den iglesia bo tin grip fásil riba hende, pero akinanan tur hende ta aktivo, tur hende ta ta trahando pa Hesus ke men. Bo, bo tin menos control. Bo comprende? Anto kisas e hende ke tin e control, anto kisas e cel ta stroba e hende di controla e miembronan, kisas manera nan ke. Anto tambe ta un punto, pasobra nos wak riba screen, bo ta mira e ta bisa ta bon pa enfatisa e gran confiansa ku Hesus tabata tin den su disipelnan, Ora ku el a pone nan pone riba skouder di e simpel piskadónan aki e éksito di su mishon. Ke men wak, Dios a konfia e disipelnan. El a pone responsabilidat riba diesdos hòmber aki su skouder. Awor e diesdos nan keda diesdos, mi ruman Irving. Despues ta tin mas disipel. Disipel ta tras disipel. No ta bèrdat ke men di eigenlijk, ora bo wak bon, si, segun nos bai despues den un otro tema, ora nos sigui amplia riba dje, mi ruman Irving, nos ta bai mira tambe e parti, por ehèmpel, di na kas di Mateo tabata tin un sèl. Na kas di tal ruman, di e tempu di Hesus, tabata tin un sèl. Ke men di e kos no tabata solamente na iglesia, e kos tabata den e kasnan, nan tabata kibra pan ku otro. Ke men di Beibel ta mustra nos, esaki no ta lokual Irving ta bisa, no ta lokual Steven ta bisa, pero e metodo di sèl ei a kuminsá, Hesus a unisié. I nos ta mir'é den Skritura. Kiko bo bisa? Korekto. Manera, sí, e ta manera bo ta bisa, Steven, kòrda bo no, e metodo, wak, Hesus. tabatin konfiansa den e hòmbernan aki, den su disipelnan. No? Anto e konfiansa ku Hesus a demostrá a mustra ku nan a hasi nan trabou bou di guiansa di e spiritu santu. Awor, wak, mi rumannan, tin hende ta drenta iglesia no ku zelo i ánimo pa trata Señor. Pero wak, den iglesia hopi bia nan ta haña oportunidat pa hasi esaki. Pasobra tin ora bo ta haña bo ku e men hendenan di ku tur tempu, sòri ku mi ta bisa e palabra, nan ke keda duna show, ke tur bai den iglesia, pero no ta duna oportunidat di esnan nobo ku bin. Pero den sèl, wak ta tur hende ta haña chèns di tra. No ta bèrdat? Pasobra nos ta bai wak esaki despues, e e sèl ta hinká den otro wak. Kende ta haña chèns pa duna servisio i kanto? Ke men den sèl tur hende ta partisipá. Den sèl asta ta laga bishitante hasi orashon, bishitante ta lesa e teksto di Beibel, ke meni ta trese kapasitashon di predikamentu, ta trese kapasitashon di kon pa hasi orashon, ta trese kapasitashon di kon pa bai hasi trabou. Wak, kawon wek, e sèl ta un forma ku ta ekipá e hende kompletamente. Wak, ta den sèl ami a siña di ku m'a bin indent, ke meni m'a bin sa ku, hepa, mi tin un don ekstraordinario di prediká e palabra di Dios. Ke meni ku, ku, ku ta e don e Dios ta usa mi riba dje. Anto kiko ta, mi, mi, mi ta gosa mi, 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 e lidernan ku tabata guia mi den e tempu ei, pasobra mi tambe ta siña, m'a siña mi ruman. Ke meni den e sèl nan a na mi oportunidat pa prediká den e sèl. Nos a mira ei, mi ruman? Anto, bo tin un otro un kos importante, Steven, ku ta den e sèl nos tabata pasa pasobra den e grupo chikino bo ta siña mas mihó ku den iglesia. Nos a komprondé? E enkuesta spiritual. Bo ta kòrda e kos ei, e enkuesta spiritual? Tin un enkuesta spiritual ku ta yuda tur hendenan pa identifiká nan donnan. Anto, den sèl bo pasa ku e di un forma tremendo. No? Ke men di, e ta bisa ku, Kòrda bon, nos ta disipelnan di Hesus, nos tur ta konsiderá nos disipelnan di Hesus, tò? Awèl, ta bon pa nos komprondé awe ku Hesus a buta e mishon aki, e trabou aki riba nos skouder. Mi rumannan, anto wak, Hesus na kabes, hamas i nunka e por faya. No lubidá, e profeta bisa e Juan e asuntu di sèl aki a wòrdu mustrá na mi komo unu ku no por faya. Ha? Meskos ku e piskadónan, ha, e hòmbernan simpel ei tabata tin éksito den nan mishon, si nos konfia den Hesus, hasi trabou manera Hesus ta rekerí di nos, nos tambe lo tin éksito den mishon. Pasobra ta un mishon ku nos tin ku kumpli kuné. Anto mi ta kere a yega tempu, mi ruman Steven. Wak, a yega tempu pa nos aktivá seriamente riba e kos aki. Korekto. Ta komprondé? Pasobra si nos no siña, Dios ta Dios ta keda permití kos sosodé ku nos te ora nos siña. No lubidá, e Palabra ta bisa nos kosnan ku nos mester ha, e e e profeta ta bisa kosnan ku nos mester hasi den tempu bon, nos no hasié, nos ta nos ta hasi nan den tempu pèrtá. Anto nos ta den dje awor aki, mi ruman. Korekto. No, e ta bèrdat manera bo ta bisa, mi ruman Broertje. Tambe pasobra en bèrdat e ta bisa bo e ta e vishon di Dios. Ke manera bo a ripití na un vários okashon, ta un plan di Dios ku no por faya esaki ta. Ke men e no, wak, ora Dios bisa e no por faya ta pasobra e no por faya. Ta p'esei Dios a bisa, i e parti ku mi ta gosa sin bo bot'é riba screen, e ta bisa asina aki, lei wak ku mi por haña e vèrs akinanan. E ta bisa sin ki ya, la imponele. E ta bisa, e tabatin propósito pa nan bida ku tabata bai dominá tur nan soño i aspirashonnan. E soño ta resumí e tres mandatonan, bai, number uno, dos, siña, i number tres, boutisá. Ke men di eigele den e sèl nos tin e tresnan aki. E ta pui e sigui bisa kuantu mas nos mester warda pa kumplimentu di e mishon. Awe iglesia ta konfrontando, manera Broertje bisa hoy, algun problemanan, manera kiko? Formalismo, ousensia. Tin ora bon sa me kende ta ei, Broertje? No ta bèrdat? No, bon sa mes. Juist. Bon sa mes. E konsepto di disipulado bíbliko ta parse algu for di moda, manera e lès ta bisa nos. E ta parse luchi manera ku aki ta fo'i moda. De bèrdat, pero e ta keda pasobra kòrda bon, ora bo resa Mateo 28 manera bo a lesa, e ta bisa, I mira, lo mi ta ku boso te ki tempu? Te na fin. Ke men eigenlijk e mandato aki, mi ruman Urvi, ta kuri fo'i ora Hesus a papi'é te ora ku Hesus bin bèk. Korektamente, korektamente, no? I wak, un otro un punto importante tambe ku nos ta mira den e e e lès ku nos ta bayendo aki, kòl e bon? E koki ta e propósito di Dios pa e iglesia. Wak, e palabra ei ta masha importante. Propósito di Dios pa e iglesia, pero tòg hende no ta kumpliendo ku e propósito di Dios pa ku e iglesia. Nos a komprendé? Ta p'esei awendia nos iglesianan no ta krese. Nos iglesianan tin yen problema, manera nos a bisa hoy. Wak. Ta bon pa nos wak, Steven, mi sa ku bo ta bai den dje, wak e karakterístikanan di e iglesia apostóliko, pa ku sèt. Bo ta, bo, nos, bo ta vòlta mi tòg, no? E tres puntonan ei. Wak. Nan tabata huntu. Nan tabata tin tur kos en komun. Nan tabata tur dia den tèmpel. Maginá bo, awendia ta un dia so ku nos tin ku bai reuní, ya nos ta yora. Wèl sí. Nos ta yora, nos ke pa servisio kaba trempan, tur esakinan. Pero Beibel ta bisa bo, wak, e hendenan aki tabata tur dia den tèmpel. Anto e kos ei tabata, komo ta bisa, booster nan op di un forma tremendo. Promé ku mi sigui, laat mi kohe un ehèmpel. Manera nos sistema awor aki, awor aki mi ta duna algun puntonan ku kada un di nos por pensa kon nan por ta. Ah, lidernan mes ku ta kon nan por kon nan por adaptá e forma di sèl den e pandemia ku nan ta aki. Wak. Nos sabi tòg ku iglesia, awor aki Steven, mi sabi kon bo ta na Hulanda, pero na iglesia Kòrsou aki mayoria iglesia tin dos servisio. Bo komprende mi? Pa motibu ku kòrda bon. Awor, awor skucha esaki promé ku mi sigui. Ki ora ku pandemia bin, ta p'esei mi ta bisa nos mester pidi e guiansa di e Spiritu Santu. Ki ora ku pandemia bin, ke mendi a eskalá, nos a bai lockdown, ora nos bin bèk, nos ta mira ku ta mas difísil ainda pa reuni. Nos ta komprende mi? Ke mendi e kantidat di hende nan a bai. Korekto. Promé, tur hendenan por tabata tetei, awor ki ta bini sinku hende. Anto kiko ta pasa? Ke bendi hende tin ku duna dos servisio. Anto e tin ku duna dos servisio, anto tin ora ku e ta fafelu, pasobra te mes predikador ta prediká dos mensahe. Sí. Pero, komo predikador, bo tin ku hasi e trabou ku Dios a manda bo hasi. Awor, Korekto, sí, sí. bo tin vários aspekto. Tin iglesia ku ta reuní, laga bisa, m'a m'a bishitá iglesia di Feit poko dia nei, nan tin, e iglesia ta partí den kuater grupo, ke men di dos ta bin e sabat aki, e otro dosnan ta bin e otro sabat, ke men om en om, om en om. Pero esun sabat ei, e otronan ta keda na kas, pero e ruman a bisa mi ku tin ruman ku ta, ke men di tin un ruman ku ta lider di iglesia, m'a gosa e parti ei, e ta manda. Nan a bisa estudio pa nan via di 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 como ta bisa di internet te mende nan ta haña nan estudio. Pero pa mi esaki tabata esaki ta esun di mas efectivo cu mi a gosa sin fin. Na iglesia di Swaks caminda nos ruman Germain ta funciona na iglesia di Swaks nan haci asina aki Steven te mende bo tin dos grupo. Un ta bin e siman aki, un ta bin otro siman. Pero esun ku a bin e siman aki, e siguiente siman ke no ta ta na iglesia, e grupo ei ta wòrdu repartí den sèl riba sabat tambe. Anto no gosa koe un mundu. Ke men di, e reunion ta keda vigente ke tu bai, mi ruman Steven. Mi sa ku bo ta komprondé mi. Awor p'e koi sosodé, mi ta bolbe bisa trobe, mi no ta desbaratá niun hende, ku tur rèspèt pa tur hende, wak, ta un hende ku tin vishon dje kos ta hasi e kos ei. Anto hopi bia, atrobe mi ta bolbe bisa ku tur rèspèt pa tur hende, ta manera kos ku lidernan religioso a pèrdè vishon. Nos ta na soño. Ta manera ku Covid a manda tur hende bai soño. Ta tempu pa nos lanta para, pasobra Hesus a bisa, manera bo a bisa hoy, wak, nos no ta nos so den e trabou aki. Nos a komprendé, Hesus ta ku nos konstantemente. Ta p'esei el a bisa, ki Hesus a bisa? Bai, hasi e trabou i lo mi ta ku boso te na fin di mundu. Kiko mas nos ta warda? Manera bo a bisa hoy, mi ruman Steven. Berdad, manera bo a bisa mi ruman, kiko mas nos ta wara? Ke men, ta p'esei ora nos wak riba pantaya atrobe ta bisa e desafio, ke men Dios ta pone dilanti komo un desafio, e ta bisa e ta yamando na e porta di iglesia, e ta spera di tin un enkuentro, manera ta bisa, lo mi sena kuné i e ku mi. Ke men awe esaki ta pone awe nos ruman Erwin, nos televidentenan oyente komo un desafio pa iglesia. I es mas, ora nos ta papia di iglesia, Beibel no ta papia di edifisio, Beibel no ta papia di Santa Maria, Buena Vista, Santa Rosa. Beibel ta papia di hende kreyente ku ta kere den e ultimo, den e, den e binida di Kristu Hesus komo solushon pa tur problema i e hende ei ku ta kere den e binida, kere den e palabra, tin e fe di Dios ta tuma e desafio aki, no matter what, i sigui ku e trabou ku Dios a pone riba su skouder. I awe, e punto ta e broertje, no tin asuntu di nada, ta asuntu di Dios dunando nos un mandato. Pasobra tin bes ora bo skucha e mandato aki, bo ta i kore wak, bo no kier sa e yamada aki ta pa brother kende, Of e ta pa ruman tal, pero awe Dios ta yama kada un di nos. No importa bo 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 estudio, no importa kiko bo a studia, pasobra ora bo a bon, e ora bin ta kual les, um, kual les tambe e disipelnan aki bai. Ta poko piskadó ku Dios a hasi piskadó di hende. Homber Porque men simpel, nan ta homber tin bruto. akademia, nan ta tin, kon se yama, koi teologia, nan no ta tin bachelor, nan no ta tin PhD ni master, nan no a bai Venezuela bai studia, nan no a bai unda mas, Merka bai studia, dus ta hombernan ku a studia na pia di Cristo. De verdad? Amen, korekto Steven. Manera bo ta bisa bo e parti ei, bo a gosta e parti ei, pasobra wak no, ta hombernan ku a siña na pia di Cristo. Ah, anto mientras tanto esnan ku tabata tin manera e saserdotenan, e fariseonan ta mendi tur nechi bistí ku nan tabata tin ke mendi segun nan, nan tabata hòmbernan te aya, pero tòg nan tabata kumpli ku e mishon di Dios. Nos a komprendé? Korekto. Pero, manera bo a bisa hoy, Awe tambe, abo komo ke bini, nos komo miembronan di iglesia mester permití e gran desafio di Hesus aki haña un kontesta den nos bida i kurason. Nos mester hasi kòki, mi ruman. Kerido televidentenan, nos mester hasi kòki pa nos por kombertí den un lider di reavivamentu den iglesia meskos ku den e disipelnan di ayera. Anto, no pa broma tampoko. No, no, no. Pasobra no mester bromamentu, pero pa amor pa loke Cristo a haci pa nos y ta nifica pa nos. Wak, wak, ami sa mas, ami no sa con mi bi, wak, pero mi ruman, wak, ora ta trata di asunto di celo ta un goso inmenso ta drenta den mi curason, Steven. Bo sa, bo sa, bo sa con, con, no haci, mi ruman, wak, ayera ora bo a manda e cosnan aki pa mi, mi ruman Steven manda par di cos pa mi, Mi tabata mardugá riba mi kama pensando riba asuntu di sèl. Mi ruman Steven ta manda kon aki pa mi. Pasobra mi ruman wak, mi intenshon ku mi tin, mi ta pidi Dios yuda mi na mi bida, forsa i salú, na mi poder di Spiritu Santu pa mi keda fiel. Pasobra wak, mi idea pa ku e asuntu di plan aki ta hopi serio awor, Steven. Mirando ku nos ta yegando na final, na final nos ta yegando. Wak, awor ki nos mester ranka kibra pasobra, wak, mañan no. Ata nan, nan ta papia trobe di virus di kiko, virus di kiko, ta sneco nan, mañan bon sa ku nan ta bolbe buta lockdown. Ke men di, kada un oportunidat ku nos haña, nos tin ku avansa. Ta manera poko dia nan, um, wak, lami bisa un ehèmpel. Mi ta gusta ta kla riba e kosnan, mi ruman Steven. Bo konosé mi, mi gusta ta kla riba e kosnan. Respetando tur hende, pero e bèrdatnan di Dios mester wòrdu bisá. Wak, nos sabi ta tin iglesia ku ta tin tabata tin iglesia ku ora ku nan a habri, nan mester a warda komo dos pa tres siman pa por reuni. Awor mi ta bisa kon por ta posibel. Mi ruman, fe ora bin lockdown, ya bo mester tin un plan prepará kaba di higiena, di tur kos, kon bo ta repartí hendenan. Pa manera e koe habri, pa manera lockdown kita, bo por sigui atrobe. No ta berdad? Korekto, si. Awor ta ora habri, e ora e tin ku bai sinta saki tres siman ta bai. Kala bon, e asuntu di lockdown aki a buta hopi hende ku ta bini biniendo iglesia, mi ruman. Abo. Hopi hende fria. Ta p'esei nos tin ku bai na e sèlnan bèk. Wak, e sèl ta booster. Anto otro un punto importante ta, wak, kada ken ta p'esei den e sèlnan, esaki ta un punto masha importante ku mi tabata hasi den tur sèl ku mi tabata tin. Mi tabata trese e enkuesta pa por identifiká e donnan. Pasobra, wak, den iglesia no, hendenan ta bini dia afó, dia den dia afó, Lidernan no ta hasi enkuesta ku nan pa yuda nan pa nan identifiká nan donnan. Tin hende tin smak pa traha hendenan nobo, pero nan sa kiko ta nan don òf nan no sa kon identifiká nan don. Outomátikamente e promé punto ta pa bo por hasi orashon pa Dios por mustra bo, pero komo lidernan ta nos tarea pa yuda e hendenan pa identifiká nan don i laga nan traha den e área kual nan don ta. Anto un kaminda ku bo por hasi koi di forma tremendo ta den sèl. Den sèl. Tremendo. Wak, mi ruman ta basha dushi e kos e ta bira. Tin varios, nos ta bai papia di hopi kos, hopi kos tin pa ku sèl. Anto kada ken ta traha a base di nan don ku nan tin. Korekto, korekto. Manera bo a bisa hoy, mi ruman Irvin tambe, ta hopi kos tin. Nos ta bai baha den basta un par di pida stof tambe despues. Tiki tiki, esaki ta e prome episodio manera bo a mira. Sali tambe. Dus tiki tiki nos ta bay baha den tur esakinan pa plama e asuntu di sel aki chiki chiki y pa nos mira eigenlijk cu en berdad ta ora si nos no activa ainda, si nos no tin sel ainda, ta bon pa nos kisas bo no tin, esaki tambe ta bon pa nos bisa mi ruman Irving, kisas e hende ke pero e no sa con. Kisas tin hende ta sinta cune. Pero nan ta bisa, ok, mi tin gana di sa kon. Tin un hende pa guia mi, tin un hende pa mustra mi kon. Anto den e kaso aki mi ruman Irvin ta na Kòrsou, anto nos ta mira eigenlijk riba pantaya. Bon, den e kaso ki mi no a pone e nòmber, mi sa si bo tin un number di telefòn ku mi por pone dirèkt riba pantaya. Si, seis nuebe nuebe. Nuebe nuebe, si. Seis nuebe nuebe. No, sorry, 691. Ok. Sorry, 691 3306. 06, ok. Dus nan por yabo tambe riba app. Anto de caso aki nan por app bo, si nan no tin bel te goed of bel bo. Anto eur ei bo por duna nan tip nan tambe en cuanto di cel. Sowieso abo mes mi ruman Ventura un por ta tur caminda, pero si bo por duna capacitacion, un ehempel no. Y nos por haciele tambe online asina aki. Dus mi ta kere den e e seccionnan aki por tin partinan cu lo bo por duna capacitacion tambe, mi ruman Ventura. Corecto, corecto. Wak, lami, lami, lami splica asina aki. Sti, mi ruman Steven, bo no mira e cel cu nos a, cu, cu bo ta mira mi ta predicando na djey? Sí. Ta un cel cu nos a lanta recien. Ok. Bo sa comprende? Wak, prome kos ku nos mester sa ta ku, wak, mi rumannan, Dios tin hendenan prepará kaba. Korekto. Wak, nos ta drumí, pero hendenan ke sa mas. Wak, Steven, tin ora no, mi ta lanta meinta, wak, ora mi lanta, mi ta lanta tres or, mi ta bai den mi estudio personal, ha, mi ta bai den lès di sabaskol ku e rumannan. Mi ruman, wak tin ora mi ta mi ta keda papia asina no, kasi henter dia hende ta yama mi pidiendo mi konseho, papiando di kosnan di Beibel, am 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 kua tal i tèst, unda mi ta haña, hasi orashon pa mi, ke mi wak ku aki ta masha dushi mes. Ke mendi ta Korekto. nifiká ku hende Dios tin hendenan prepará, hendenan ku ta biba leu ta kla pa nan kuri bin, ke mendi ta dispuesto pa nan kuri bin sèl, anto nos ta drumiendo. Juist. Manera bo a bisa hoy, e sèl ku bo ta mira mi na djei ta sèl resien. Kon e koe a bai? Wak, Dios a buta den e pareha aki ku Dios por bendishoná e pareha aki grandemente. E pareha aki grandemente. Un famia ku nan a buta nan kas disponibel pa sel. Anto e e mucha hòmber ta aserká mi, e ku su kasá, anto e ta bisa mi, Mi ruman, wak, mi tin, pa bo mira kon Dios ta traha mi ruman Steven, mi tin hopi gana di di buta un sel. E kos ta kima den mi kurason, pero mi no sa kon pa kuminsá. Anto Mi ta rezando pasobra nos tabata tin un plan di lanta sel, Covid a beki banda ke men di wak e enemigo tranko pasobra e enemigo tambe ta traha, ta p'esei nos tin ku reza hopi. Ora bo ta trata di asuntu di sel bo tin ku bai den ayuno i orashon, reza, pidi Dios pa intervení. Anto ora ke e human a bin pasobra mi tambe ta rezando kaba, Señor stablese un kas pa nos por kuminsá un sel. Pasobra ora bo kuminsá un kaminda e ta sigui. Bo komprende Steven? Juist, juist. Pasobra e selnan a muri. Pam e ruman ta bin serka mi. Den mi so mi di, Señor, gol! Ata e kontesta di orashon. Mi di kuné, No, mi ruman, mesora. Bo sirbidó t'ei, bon wòri. Bo tin lugá, ta kla. Mi mes ta bin, mi ta duna bo kapasitashon, nos ta stèl e kosnan, nos ta kuminsá. Anto ami ku un otro ruman, un ruman di iglesia, nos dos a bai pa sostené e famia aki den sèl. Mi ruman Steven, otro un punto importante, prome ku bo buta sèl, no sali buta sèl pa loko. Juist, juist. Prome ku mi buta sèl, semper mi ta buta un siman di orashon. Pasobra bo mester konsultá Dios prome kiko bo ta bay hasi, pa Dios Korekto. por papia ku bo kon pa hasié i ki ora pa hasié. Sí. Anto, kiko a sosodé? Pasobra ora ku nos ke tin éksito den sèl, Konsagrashon di nos bida ta masha importante. Konsagrashon. No lubidá. Josué kapítulo shete. E iglesia ei a den problema den e tempu ei pasobra Akan tabatin un piká skondí ke no a konfesá ni bandoná. Anto ke a pasa? Josué nan por a gana e bataya. Ok, awor, asina a sosodé, mi ruman Steven, ku e rumannan a bin. Nos a bai den Kemendi, nos a bin, nos a tene un siman di oracion tremendo, anto despues nos a reuni e djamars, siman pasa, pasobra nos di no, ainda nos no a bishita hendenan, nos a reuni, anto nos di no, nos ta cuminsa nos mes como miembro como e djamars, anto ayera nos a reuni. Mi ruman tabata tremendo. E bishitanan a gosa. Ainda tin mas pa bin. Nan no por a bin e siman aki, pero mi ruman, ke ben ki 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 m'a mira e ora ei, mi di, Ata, wak aki, Dios tiene nan prepará kaba. Bravo. Kosecha ta hecho. Anto ta kiko ta mi meta? Korekto. No lubidá, Hesus a konfia den su disipelnan. Anto mi rumannan, wak, ami tambe ta Konfia den e pare, konfia den e pareha aki pasobra ta hendenan ku ta dediká nan bida na Hesus. Ke men di, nos mester duna e hendenan oportunidat. Anto ta kiko mi ta hasiendo awor aki? Praktikamente sosteniendo nan, pero kòrda bon, Hesus tambe a mustra nan, ke men di, mustrando nan tambe, ke men di, na e forma ku mi ta hasi e kosnan, esta ku nos, ami ku e otro lider ta hasi e kosnan, nan tambe ta mira kiko nan tin ku hasi. Bo komprendé? Anto mi ta kapasitá nan. Pasobra ta kiko ta pasa? Ta despues ta nan tin ku sigui drai e sèl. Bo a komprendé, Steven? Asina ei, di e forma ei bo ta hasi hende disipel. Nos a komprendé mi? Ta esei. Pero awendia, manera bo ta bisa bèrdat, tin hende ku no ke bai den e koi pasobra pa nan mes keda steal the show. Nos a komprendé? E asuntu aki no tin kuenta di steal the show. E asuntu aki tin kuenta di traha pa Hesus, krea disipelnan pa Hesus. Ta p'esei nos mester sigui e método di Hesus pa nos por tin éksito. I atrobe mi ta bolbe bisa pa mi finalisá, dikon iglesianan no ta krese awendia, mi ruman Steven? Pasobra nan no ta siguiendo e métodonan di Hesus. Amen. Amen. Ok, un tremendo parti tambe ku nos por a tin awe ku nos ruman Irving tambe. Asina ku nos a pasa riba e parti di sèl aki. Wanneer nos ta mira riba pantaya, laga nos hasi awe e proklamashon for di Seru di Oleifi esun di nos tambe. Ke men asina nos a yega tambe na un fin tambe di e tema djawe. Un tema mi ke men sumamente importante. kual ta e tema di grupo chikitu, e tema di sèl, i asina ei nos ruman Irvin nos lo bin bèk riba dje, nos lo bai bèk na ki kaminda nos ta bai mas dip den henter e asuntu aki. Nos ta gradisé rumannan tambe ku ta live tambe ta wak via YouTube, rumannan tambe ku ta sintonisá nos riba e kanal Ainda Tin Speransa i tambe riba nos Facebook page. Dus laga nos nos ta gradisí tur e rumannan tambe ku a share un beki e video tambe lo ta available riba YouTube kaminda nos lo share e link i tambe mas i mas hende por komprendé ku nos a start e episodionan aki ta pa fortalesé rumannan den tempu difísil aki kaminda sèlnan mester wòrdu lantá. Ki ta bo último palabranan pa nos por klousurá awe, mi ruman Bentura? Mi último palabranan ta, mi rumannan, laga nos ban koperá ku Hesus den e obra aki. Laga nos ban koperá ku Hesus. E profeta bisa, E plan di sèl a wòrdu mustrá na un komo un nami ku no por faya. Ojalá bo por haña e tèst ei. Mi mi tin ku bai di otro kos, Steven, pero ku bo por buta e e e e e e e sita ei. E sita ei ta importante. El a wòrdu mustrá na mi na un ku no por faya. Mi ruman, nan, ban koperá ku Hesus. No lubidá, Hesus a bisa nos ku el ta ku nos te na fin di mundu. Si bo no sabi kon pa hasié, solisitá un hende ku eksperensia lag'é yuda bo. Ha? Tin hende ku ke buta nan kas disponibel pero nan no tin hende pa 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 yuda nan. Ke men di trahadornan, laikonan, lidernan, laga nos lanta fei soño i duna un man na Hesus pa asina aki nos por terminá e obra aki riba kara dje tera pa Hesus por bin pa nos por bai biba kuné pa semper. Ok, tremendo. Nos ta gradisí nos ruman Erwin tambe pa e parti aki. I pa nos por klausurá laga nos tin un palabra di orashon. Nos resa, Tata di amor, nos ta gradisí bo, yama bo danki, Tata, pa e atardi aki, meinta tambe na Kòrsou. Asina ku nos por a pasa den un tremendo tema, Señor, nos por a studia e parti di grupo chikito aki i, Señor, permití ku e tema aki, Señor, por aktivá rumannan pa lokual ku ta trata e asuntu di sèl. Benshoná kada un ku ta wak, ku ta live, nos ta gradisí den nòmber di bo Yu Kristu Hesus. Amèn. Ku Dios benshoná kada un di boso i te na un otro okashon ku poder di Dios. Amen. Ainda tin speransa HDTV ta presenta e programa ku a toka kurasonnan, Transformá pa Sigui. Un programa dediká pa eduká i siña den tur área di bida. Abo mester i ami tambe mester. Ta p'esei awe den e programa aki, manera Beibel ta bisa ku for di infansia bo a konosé Skritura Santu, kualnan por duna bo e sabiduria ku ta hiba na salbashon pa medio di fe ku ta den Kristu Hesus. Tur Skritura ta inspirá pa Dios i ta útil pa siñansa, pa reprendementu, pa korekshon, pa eduká den hustisia i pa e hende di Dios por ta perfekto, ekipá ku tur bon obra. P'esei, bo programa Transformá pa Sigui lo dediká na eduká, siña, guia i spièrta ku bo ruman stimá den Kristu, Steven Christina.